kallil kodumaal. Asub kaunil Tiidigi kaldal Raplamaal. Nimeks on tal Kehtna ka, seda meeles pea. Kehtnale ma selle laulu pühendan. Eestis paljudki kohad on kuulsad, kuulsad oma loodusliku võluga. Mõned nendest siiski meile enam tähtsad, nagu maakultuuritsentrum Kehtna ka. Suvepäevil alati seal võib, kuivõrd palju rahvast sinna kokku käib. Koht seal looduslikult ilus, suurte pargipuude vilus, kaunis Kehtna romantiline näib. Eestis paljudki kohad on kuulsad, kuulsad oma loodusliku võluga. Mõned nendest siiski meile enam tähtsad, nagu maakultuuritsentrum Kehtna ka. Sõidad sinna päeval ükskõik millist teed, paitavad su silmi maja katused. Kui sa hilinenud oled, siis ju sind elektrituled eemal suurelt kaugelt tervitavad need. Eestis paljudki kohad on kuulsad, kuulsad oma loodusliku võluga. Mõned nendest siiski meile enam tähtsad, nagu maakultuuritsentrum Kehtna ka. Igaüks, kes kordki pargiteedel käinud ja Kehtna valget lossi on seal näinud. Selles valges majas suures hoolsalt ollakse töö juures, selleks karjamajandus meil tõusu läinud. Eestis paljudki kohad on kuulsad, kuulsad oma loodusliku võluga. Mõned nendest siiski meil enam tähtsad, nagu maakultuuritsentrum Kehtna ka. Varju looda, plaanides minna hooga, rändab
Meie oleme ansambel Curly Strings ja meil on suur rõõm mängida teile täna tähtsa aastapäeva puhul Kehtna vald. Kui vanaks saabki? Nii vana vald, et keegi mäletagi, kus ta alguse sai. Meil on igatahes väga suur rõõm olla. Me mängime esimest korda elus Lelles. Tuul mind viis ära kaugele, kust ma seda ei saa. Kas kuulsid, kuidas murdus puu, kui metsas polnud mitte kedagi? Kas üleüldse märkasin, et silmadel mul ikka sama värv? Kuis võisime me teadagi, et tunn on mitme kohal ideal? Sa leidsid ja tema leidis ka, et ei peaks üksi
vanaema juures keelasin korra kogu suve. Vanaema ja mu armas vanaisa, aga noorel neiul neist ei piisa. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks, teiseks juuniks. Võtan kaasa reketid ja manki, kuid rannas on vaid üks võrku paika pappi. Siin kauges külas teisi näinud pole veel, tühi rand ja Nõmme liivateel. Siin ei ole pangaautomaati, on vaid naati, palju naati. Pole noori, pole ühtki poodi, miski pole linna moodi. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks, teiseks juuniks. Siis on piidu, teisel küla piidu, seal on noored, teised noored. Siin kauges külas teisi näinud pole veel, tühi rand ja Nõmme liivateel. Korraks vaatan selja taha veel, tühi rand ja Nõmme liivateel. Korraks vaatan selja taha veel, tühi rand ja Nõmme liivateel. Siibile tühermaa, päiksekiire nürino, aknast välja kiigata, paistab varem ette pool. Kunagine magistraat enam pole juurde, autoramudega kraan. Kaugele ei sõida veel, keegi oma soojad käed sulle võlgadesse. Selge kõik on korraga, muu ei loe. Õigemini on kruusist teela ja suurust ilmuke annab tunde südamele, muu ei loe.
meie ole mina, Peeter Kustman, mina olen jah, Allar. Ja tegelikult vahepeal Eevadelsi küsis, et kui vana see Kehtna vald on. 30, lõin kähku näppude peal kokku, 3 korda tuli siis niimoodi, kas 10, 20, 30. 130. Ja 130, kui me vaatame esimest Eesti Vabariigi aega ka, et jah, tõsi ta on. Ja selles siis viimased 4 aastat siis koos Järvakandi vallaga oleme siis ühine Kehtna vald. Aeg on üsna sükke tormine ja kiire olnud ja tegemisi asju on palju olnud ja mõtlesin just, kuna täna on siin Silvi Ojamõõru ja Kalle Toomet ka kohal, kes on siis Kehtna valla varasemad vallavanemad olnud siin selle vabariigi ajal. Ehk ma just mõtlesin, et huvitav, kas need teemad tegelikult on ju aastast aastasse samad, millega vallavanem ja vald ja ametnikud ja kõik rinda pistavad. Tee on auklik, kool vajab katust või torustik laseb kuskilt läbi. Ja kõik siuksed haridusteemad, sotsiaalküsimused tegelikult on, kõik käib ratta peal, tuleb ja läheb ja tuleb ja läheb. Ma usun, et tegelikult see pilt on oluliselt paremaks läinud nende aastatega, kui me võtaksime täna 30 aastat tagasi, 25 aastat tagasi ja täna käiksime nii-öelda asule mööda läbi, siis see pilt on ilmselt oluliselt ilusamaks läinud. Nii et me oleme tegelikult päris hästi pingutanud. Loomulikult on neid, kes tahaks veel rohkem saada, sealhulgas ka mina. Aga noh, tegelikult on nagu, peas, et see suund on õige. Kõik tuleb omal ajal. Ja ma loodan, et kõik tuleb ausalt ja avatult, nagu armastatakse öelda ja mis on ka õige. Ma tahaks võtta kokku natukene viimase 4 aastat, kuna sellega on natukene rohkem kokku ise puutunud. Ehk ma loedleks natuke neid asju, mida me oleme ära teinud ja võib-olla on seal natuke selliseid kohti ka, mida siis peaks veel tegema. Et kui me võtame alevite kaupa, siis ma alustaks Järvakandist näiteks. Järvakandi sai sellel aastal väga ilusa uhke renoveeritud koolimaja. On tõesti see vahe on nagu silmaga märgata nii seest kui väljast ja ka personali näost, et tegelikult nad on rõõmsad ja õpilased rõõmsad ja on kogukond rõõmus. Järvakandi sai väga pikalt oodatud pisikese silla. Kõik võtab aega, aga tuleb omal hetkel, õigel hetkel tuleb. Seal on tehnopark, mille arendus käib, kus ehitatakse teid. Seal oli vana vallamaja, mis jäi paraku tühjaks ja täna oleme selle ka maha müünud ja seal on uus elu sees, mis on nagu tegelikult nende arenduste üks suuremaid probleeme, et kui me teeme ühe asja korda, siis järelikult teises kohas kolitakse välja ja mis sellest siis saab, see on see küsimuse koht. Et ei jääks keset alevit üks jõkkene räämas, kurb ja tühi ilma tuledeta maja. Sest seda on alati väga kurb vaadata. Ma olen Eestis väga palju ringi sõitnud seoses oma tööga. Ja on aleveid ja kohti, kus on see pilt üsna sükke trööstitu ja kurb. Aga liigume edasi, tegelikult on Eidapere, võtame Eidapere. Eidaperes sai palju raha maasse maetud. Ehk sai veetorustikke ja kanalisatsioonitorustikke vaetatud. Jälle üks väga vajalik projekt. Siis sai kultuurimaja sai uue katuse, mis jälle tegelikult see nagu Järvakandi või Eidapere süda on see kultuurimaja, kool ja lasteaed seal, et see on tähtis, et see nagu püsib. Jah, järgmisel volikogul ja vallavanemal ja on suur teema ees Eidapere areng üldse tervikuna. Aga kindlasti seal on lahendusi ja kindlasti seal on lahendusi positiivseid. Nii et ma väga loodan ja hoian pöialt, et see kõik nagu läheks nagu tõeks ja seal see elu kasvaks, mitte ei hääbuks. Siis lähme edasi, võtame Kehtna, uus staadion, hiljuti avatud, väga uhke kergejõustiku staadion. Seal on spordile veel Hämmerlokk ja Kehtna vald ja natukene siis Euroopa või ka ja tehti tegelikult uus maadlusmaja. Leon Reitsak ja tiim, väga uhke maja. Lapsed käivad võimsalt, viskavad sõbra üle õla, natsti matvalt mati peale pikali ja kõik on rõõmsad millegi pärast. Siis
siis sai Kehtnas kooli 3. korrus valmis, see on ka siuke etapiviisi tehtud maja. Nüüd on 3. korrus, seal korruselt tegelikult rohkem ei ole, järgmine pööning. Nii et tegelikult koolimme sai korda tehtud. Siis me liigume edasi, võtame lasteaed, see täiesti uue ilme. Ma sõidan mööda, ma isegi tunne ära seda, mis maja see on, aga tegelikult see on uus lasteaed või vana lasteaed uues 6. Nii et elu käib. Kaerepere. No Kaereperes on küll vaja rohkem teha. Aga ei, tegelikult me saime kergtee, mida väga usinal kasutatakse, mis tahaks natuke pikendamist saada, aga juba praegu on nagu suur samm ohutuse ja kõige selle suunas. Koolimaja sai katuse peale, mis on jälle hästi. Siis võtame Lelle sai selle saali siin korda, kus me täna oleme, ilusad prožektorid. Käisin just teile Valtu seltsimajas ja vaatasime, et pime on. Aga noh, see selleks, see on jälle järgmise volikogu teema, et Valtu seltsime saaks ka valgeks. Siis ega meil väga palju ei olegi. Valtus oli ka ÜVK ehk jälle see vesi- ja kanali projekt, mis oli väga suur, mis läheb maa alla, mis inimestele paraku silma ei paista ja siis tundub, et ei ole väga palju olnud. Nii et tegelikult tervikuna oleme päris palju ära teinud. Tõsi, väga palju on veel vaja ära teha. Meil on vaja tegelikult kõikides asulates väga palju ära teha. Mis täna on hea on see, et meie külad on hakanud jälle nagu aktiivsemalt elama. Seal on inimesed käivad rõõmsamalt ringi, toimetavad, teevad ise üritusi. Mul on väga hea meel Ingliste üle, kus siin oli Alar on siin, ja Kaisa ka Inglistelt, et väga tublid aktivistid, kes tõesti väga palju panustavad. Toon kõigile positiivse näitena, et mida tasub kindlasti ära teha ka teistel. Et siuke kogukondlik sisemine algatus. Kui ma vabadel hetkel oma paadikuuris toimetan, siis ma kuulan Girl Stringsi väga tihti, sest neil on lihtsalt nii positiivne muusika. Just see, et tegelikult nendes sõnumites on see kõige tähtsam väärtus, mis üldse olla saab. Siuke lihtne, arusaadav, südamlik, soe. Ja tegelikult see on see sõnum, mida ma tahaks kuhu Kehtna vald peaks nagu edasi tüürima. Et me võime sinna öelda rida objekte, mis oleks vaja korda teha ja toetada seda ja toda ja 4. asja. Aga võib-olla tervikuna suures plaanis võiks olla Kehtna valla eesmärk kõige inimlikum vald, kus inimesed tulevad üksteisele vähemasti poolele teele vastu. Et ei oleks siukest jäikust ja teinekord natukene rumalat jäärapäisust, mida ma ise ka teinekord paraku kannan, aga ma üritan ka ennast parandada. Ehk see võiks olla see siht, kuhu me nagu läheme, et meil on tõesti kõikidel inimestel hea olla või nad on vähemasti saanud, et nende sõna kuulatakse ja nad on tahtnud 100%, said 50%, aga nad said. Ja see annab siukse positiivse tunde, et edasi liikuda, et toimetada. Nii et ma tänan kõik, kes täna siin kohal olid. Ma tänan tegelikult ka vallamaja ametnikke, kes seoses selle koroonaga on istunud oma kabinettides, pole nad oma inimesi näinud, koosolekud kõik on läbi Zoomi ja muude imelike keskkondade. Et seda inimlikku lähedust on tänases ühiskonnas paraku väga vähe ja väga raske on seda ka tekitada, kuna ei tohi kokku saada ja on piirangud ja on uued mingid koroonapassid ja asjad, mida on vaja selleks, et me saaksime elu edasi minna ja siukse normaalsuse tagasi. Nii, aga ma arvan, et ma nüüd lõpetan, sest tegelikult on siin palju parem bänd kui mina ja kuuleme neid edasi. Aitäh teile kõigile. Kehtna vald soovib väga paljusid inimesi tunnustada. Esimese tänukirja saab Raplamaa perenaiste selts Pauliine.
kaapot kleitide valmistamise kursuse läbiviimise ja lõputööde esitluse eest. Tunnustust palun vastu võtma Tiina Toompuu ja Kerli Karu. Järgmine tänukiri. Mikk ja Kadiliis Merekivi. Vabatahtliku töö panustamise eest Järvakandi ja Eidapere kogukondades. Tänukiri. Kerli Raidsalu. Vabatahtliku panuse eest kogukonnale. Tänukiri. Maie Mägi. Rõõmsameelsele ja abivalmile vabatahtlikule. Lili Saksing. Pikaajalise töö eest Kehtna vanaprouade tantsusammude sättimisel. Tänukiri. Lelle hokiklubi Saurused. Lelle uisu ja hokitraditsiooni taaselustamise ja jääväljaku hooldamise ning Rapla maakonna jäähoki meistrivõistluste 4. liiga mängude korraldamise, staadioni, külaplatsi ja klubihoone korrashoidmise eest Lelles. Tänukirja palun vastu võtma Margus Pärt, MTÜ FC Lelle. Lelle jalgpallitraditsiooni hoidmise, Eesti MV 4. liiga mängude korraldamise, staadioni, külaplatsi ja klubihoone korrashoidmise eest. Tänukirja palun vastu võtma Tõnu Lillsaar ja Margus Pärt. MTÜ Meie Lelle Selts. Lelle kogukonnaelu edendamise, aleviku füüsilise keskkonna parendamise, pakendikonteinerite varjualuse ehitamise ja laste rattaralli korraldamise eest 2021. Tänukirja palun vastu võtma Sille Valinu. Tänukiri Veljo Vilbas. MTÜ Loputa vabatahtliku tuletõrjeseltsi arendamise eest oma ala parimaks Eestis. Kaspar Aap Herman. Suure panuse eest valla turvalisemaks muutmisel. Ain Sildoja. Suure panuse eest valla turvalisemaks muutmisel. Tiiu Teets. Kohusetundlikule ja alati abivalmile kultuurikorraldajale. Liia Kirbuse. Suure südamega tehtud töö eest sotsiaalvaldkonnas. Eevi Äärma. Suurepärase ja sisuka koostöö eest valla ajalehe Valla vaatleja toimetusega, kajastades Järvakandi piirkonna sündmusi. Tänukiri Lempir OÜ. Väga hea koostöö eest Kehtna valla asulate haljastuse korras hoidmisel. Tänukirja palun vastu võtma Piret ja Lembit Jänts. Riina Klaassen. Suurepärase, konstruktiivse ja sisuka koostöö eest Kehtna lasteaed Siller renoveerimise korraldamisel.
Kaselt. Suurepärase, konstruktiivse ja sisuka töö eest Kehtna lasteaed Sillel renoveerimise korraldamisel. Silvi Ojamuru. Pikaajalise meeldiva koostöö eest Rapla Omavalitsuse Liidu ja Kehtna vallavalitsuse vahel. Olga Sokk. Pikaajalise meeldiva koostöö eest Rapla Omavalitsuse Liidu ja Kehtna vallavalitsuse vahel. Sotsiaaltöötegu 2021. OÜ Kehtna Vesi. Hea koostööpartner sotsiaalteenistusele. Palun tunnistust vastu võtma Raul Aarma. Noorsootöötegu 2021. Kehtna avatud noortekeskus. Kehtna noortekeskuse uute ruumide avamise eest. Palun tunnistust vastu võtma Kehtna noortekeskuse juhataja Anu Sinialliku. Sporditegu 2021. Liigu Raplamaal. Rapla maakonna sportliku ettevõtmise eestvedamise ja elluviimise eest. Palun tunnistust vastu võtma Seilis Sõgel-Raid, Artur Ojasalu, Lauri Hollo, Martin Laaping, Seili Sõgel-Raid. Aasta tegija 2021. Ingliste discgolfiraja loojale ja tulihingelisele spordiala edendajale maakonnas Alar Lepikult. Ja aasta küla 2021. Kumma küla. Palun tunnustust vastu võtma külavanem Koidu Arhiipov. Kaunid kodud Kehtna vallas. See talu on juba 19. sajandi keskel rajatud. Praegused elanikud elavad 1936. aastal ehitatud majas. Hooned on heas korras ja väärika vanusega 3-osalises aidas on Anne suurepärane tassikogu, mida ta on kogunud juba üle 17 aasta. Aed on mõtteliselt jaotatud kuude ossa. Majandusõu, grillinurk, keskõu, tarbeaed, rohtaed ja lõkkeplats. Aia kujundamisel on jälgitud, et liikudes aias ringi tekivad erinevad vaated. Sisenedes taluõue on väike pargiosa, kuhu on istutatud igale lapsele oma tammepuu. Taastatud on ka vana karjatee. Peenardel on näha maitsekalt kokku sopitatud liigirikkust. Selles peres peetakse lugu ajaloost ja eluolust vanal ajal, oma külas ja kaugemalgi. Kehtna valla kauneim 2021. Anne ja Aarne Ojasalu välja talu. Pere on rajanud oma eluhooned endise Otimardi talumaadele. Õueala on maitsekalt kujundatud. Pilku püüavad erineva suuruse ja kujuga küllusliku taimestikuga istutusalad. Imeline rodopeenar ning ei puudu ka tarbeaed. Õuealalt väljapoole on kuhjatud väike mäeküngas, millelt avanevad avarad vaated talu voogavatele viljapõldudele ja kaugematele väikestele puudesaludele. Talumaadele on rajatud dendroaed, mis hetkel veel üsna noorukene ja tiik, mida hoiavad korras
oskuslikult valitud kalad. Kogu ala on kenasti hooldatud. Endisaegsest talust kõneleb vaid säilitatud kaev. Peremees Mati hobiks on vanatehnika kogumine ja selle hoiustamise tarvis on käsil vana laudahoone korrastamine. Kehtna valla kauneim 2021. Anu ja Mati kutseb Otimardi. Järgnevalt on vaja üle anda mõned teenete märgid. Selleks palun volikogu aseesimehel Allar Mängil. Esimene sportlane. Ta on sportlane, kes on Eesti vibulaskuritest võitnud kõige enam Eesti meistritiitleid. Järjepidevalt tegutsenud sellel spordialal 44 aastat ja olnud Eesti koondise liige juba 25 aastat. Ta on vibuklubi Ilves laskur ja treener. Tema panus vibuspordi arendamisse Eestis on märkimisväärne. Teenete märk, kas ka number on tähtis? 27. Kehtna vallavolikogu autasustab teid Eve Kivilov pikaajalise töö eest vibuspordi edendamisel. Tema firma OÜ Valtu projekt kaudu on 36 aasta jooksul projekteeritud tänase Kehtna valla territooriumil üle 60 erineva objekti. Projekteerimiste ampluaa on lai. Aastatega on projekteeritud põllumajandushooneid ja rajatisi, kultuuri- ja koolimaju, tööstushooneid ja objekte ning laululavasid ja väikeelamuid. Ettevõte osales ka esimese Kehtna valla üldplaneeringu koostamisel. See oli Eesti mastaabis nõndanimetatud pilootprojekt, mis hiljem jäi pikaks ajaks eeskujuks ka teiste Eesti valdade üldplaneeringute koostamisel. Teenete märk number 28. Kehtna vallavolikogu autasustab teid, Tõnis Kurisoo, suure panuse eest ruumilisse planeerimisse Kehtna vallas. Tundub, et kõik autasud, mis olid anda, on üle antud. Austatud vallajuhid, nii praegused kui endised. Rõõm teid kõiki tervitada Raplamaa Omavalitsuste Liidu poolt ja soovida palju õnne. Siin oli arutelu, kui vanaks siis see Kehtna vald ikkagi saab ja no mõtlesin ka kaasa ja oli võimalik siis ka natukene sirvida. Tänapäeval on see hästi mugavaks tehtud, saad kohe vaadata ja kõigepealt muidugi sünnipäevalaps teab ise, kui vanaks ta saab ja kellegi teisel ei ole mingit õigust seda kahtluse alla seada. Aga kui oleks kellelgi soovi, et see sünnipäevalaps oleks ikka päris vana, siis võiks rahulikult täna ka pudelit lahti korkida ja soovida palju õnne 155. aastaks. Nii et palju õnne teile, te olete tegelikult väärikas ja pika ajalooga vald. Selles pole ilmselt mingit kahtlust. Minu parimad õnnesoovid ka kõikidele tunnustatutele ja pärjatutele. Vaieldamatult olete te kõik selle ära teeninud ja Kehtna vald ju kasvab, areneb ja õitseb ilusti. Meil 4 valla vahel on
väga hea koostöö ja et see väga hea koostöö toimiks, siis peab iga omavalitsus andma oma panuse ja siin minu siirad tänusõnad kõikidele Kehtna vallavalitsuse inimestele ja eelkõige Kehtna valla juhtidele, et see koostöö meil on olnud suurepärane. Aitäh teile! Ja lõpetuseks soovin seda, mida siin juba ka korra vallavolikogu aseesimees soovis, et Kehtna vald areneks ja areneks nii, et inimestel oleks hea elada, et inimesed tunneksid seda kodusoojust ja et nad on hoitud. Seda soovin ka omalt poolt. Ehitage nii palju, kui on vaja ja hoidke oma inimesi. Küll siis tulevad järgmised sünnipäevad sama rõõmsad, nii nagu nad praegust on ja ühel hetkel tähistame 200. ja miks mitte ka kunagi 1000. aastat. Nii et palju õnne teile ja järgmiste kohtumisteni. Nüüd on selline hetk, kus vaatame, et kuidas on Kehtna vallal lauluhäälega. Mina eest ja teie järgi siuke tore, lihtne eestikeelne fraas nagu O. Mina alustan ja siis teie, jah? O. Nüüd tuleb üks instrumentaallugu, mis kannab nime Pidulised. Saab tantsida siis vana Eesti tantsu.
unusooned, ei tunne peeglist ennast ära. Vaid su rõõm veel meenutab mulle, kord ma kilkasin nagu sa. Tule tuppa, taevas ja priil, aitab küll nüüd mängimisest. Silme ette kerkib mu ema, kelle keelt mul pisaraid tõi. Las ladistab vihma, see on päikse ilm, veel tuleb päev, mil mõistab mind. Las ladistab vihma, see su nääre ilm, veel tuleb päev, mil mõistab mind. Ära tihu, taevas läks riidu, vihmas saaks su mõmmi külma. Pole minu võimuses muuta, mis elu üle talla saada. Liidis tuli raksuta soojaks, sõstra silmad välguvad tuld. Vana ema võttis mind sülge, kadus kurbus, suud sai mu selg. Las ladistab vihma, see on päikse hind, veel tuleb päev, mil mõistab mind. Las ladistab vihma, see su nääre hind, veel tuleb päev, mil mõistab mind. Taas selgineb taevas, ajub sajub ilm ja meeles ikka hoian sind. Taas selgineb taevas, küll on heitud ilm ja meeles ikka hoian sind. Veel tuleb päev, mil mõistab mind. Meil on selline tore laul kavas, mille järgi saab tantsida labajalga. Ja nüüd on küsimus teile. Kas te tahaksite minuga koos tantsida ühe labajala, sest siin on minust päris hästi ruumi. Mina võtaks selle tantsu eest. olla me ringis on kindel ja hea, seljad on sirgu ja püsti on pea. sõbrad on koos, ikka ajame, sõbrad on koos. Sinul ja minul ja kõikidel meil, summas on parem kui mõnel parteil. sõbrad on koos, ikka ajame, sõbrad on koos. võtame seda, mis võtta on veel, püsigu alles me huumori veel. sõbrad on koos, ikka ajame, sõbrad on koos. täna on pidu ja pidu on see, no mille jaoks oleme olemas veel. elagu rõõm, elagu rõõm, elagu elu ja elagu rõõm. elagu süda, mis tuksub me sees, kui üheskoos tantsime rõõmude teel. elagu rõõm, elagu rõõm.
ja vähemalt minul oli üks kõikidest nendest fantastilistest muudest muljetest üks mulje. Kui siiani alati panin Keulist Inksi mängima siis, kui ma jõekaldal kuupaistel lugesin luuletusi ja kõrval oli klaasike allikavett, et siis täna me saime aru, et on fantastiliselt professionaalsete meelehutajatega ka tegemist ja see oli tõesti äärmiselt huvitav uus avastus ja see tõesti oli südamest väga suured tänud ja tänan tulemast. Aga see, kas tuleb veel üks lisalugu, oleneb juba aplausist, et ma ei tea, kui see suudate, aga seda ei ole kokku lepitud, aitäh. Mul 7 pruuti on, neid kõiki armastan ja iga päev neist ühte ma külastan. Ikka Eva esmaspäev, Terese teisipäev, Karoliina kolmapäev, Anette neljapäev ja reedel Roosike ja laupäev Liisake ja pühapäeval Paks Pauliineke. Ikka reedel Roosike ja laupäev Liisake ja pühapäeval Paks Pauliineke. Kui ükskord suvel maa mind õpandanud ikka Eva esmaspäev, Terese teisipäev, Karoliina kolmapäev, Anette neljapäev ja reedel Roosike ja laupäev Liisake ja pühapäeval Paks Pauliineke. Ikka reedel Roosike ja laupäev Liisake ja pühapäeval Paks Pauliineke. Inimesed on ikka tõelised eestlased. Viimase loo ajal